Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. We are going into the crucial period whereby we are going campaigning, and the issues to do with the handouts have always been prevalent. So the Commission decided to bring the Registrar of Political Parties to make a presentation of that one. Amainda Bambo, Mundole nditani amene ali mkulu Yolembetsa Zipani, Bambo Dr. Kizito Tenthani, tipase uthenga ochokera ku ofesi wawo kukhudza nkhani ya kuti yonse ofesi yawo yakonzeka bwanji pa nkhani ya campaign. Over to you. For the sake of those that cannot follow the English presentation, we are going to have a slide show on the sides of the screens. Thank you so much. Chairperson, Malawi Electoral Commission, ndi gulu lanu lonse, ndi tonse amene tabwera pano. Ine ntchito yanga ndisaname ndiyovuta kwambiri. Ntchito iyi ndiyovuta chifukwa chokuti mwandipempha kuti ndichite zinthu zitatu. Choyamba ndichite introduce ma code of conduct amene alipo, komanso chachiwiri nditambasule nkhani ya Political Parties Act, kumapetoko tikambe nkhani ya ma handout. Ndiyesesa kuti ndichite izi mu nthawi imene andipatsira. Sindikudziwa akulongosola za presentation ndi ndani. Pamenepo ndingofuna kutsindika kunena kuti ma code of conduct ndondomeko zoyendetsera zipani zimene zakonzedwa ndi Malawi Electoral Commission, ulendo uno ndi gawo la Malamulo. Kusonyeza kuti ngati anthu tisankhe kuti tiphwanye malamulo amene wawa pakhala zisankho, pakhala zilango zake. Pali ma code of conduct atatu. Yoyamba imene ikutiuza za mmene tiyenera kupangira kampeni wathu. Yachiwiri imene ikukhudza anthu amene amayang'anira za zisankho, ndipo yakumapeto ndi imene ikukhudza anthu amene amaphunzitsa anthu nkhani ya kavotedwe. Ndiye sindipita mu ma details chifukwa chokuti tonse amene tili ma candidate komanso amene tikuyimirira zipani tinalandira ma code of conduct awawa, koma ndingochitapo highlight one or two things mu code iliyonse kenako tipita pasogolo. Tikapitirira amene akupanga slide, tiyamba mundilole ndiyambe ndi zocheperako code of conduct ya ma observer. Nkhani imene ili apa mwachidule ndionena kuti Electoral Commission amapereka mwayi kwa anthu ndi mabungwe osiyanasiyana kuti achite observe kapena kuti aonelere mmene ife tikuyendetsera zisankho zathu. Fundo yayikulu imene ikunenedwa mu code of conduct imene ndionena kuti ma observer amenewa akuyenera kugwira ntchito yawo motsata lamulo. Iwo watu ndi anthu amene amayang'anira kapena kuti amaonelera zisankho, ncholinga chokuti kutsogoloko ifeyo tidzaphunzirepo kanthu ndi mmene iwowo aonera kuti kodi zisankho zathu tikuyenda bwanji. Anthu amenewa sakuyenera kuonetsa banga lililonse lokuti iwowo akutsamira candidate kapena chipani china chilichonse. Akuyenera kugwira ntchito yawo moyima pawokha komanso mwaukadaulo. Anthu amene amayang'anira zisankho amene wawa tikunena kuti panopo tili mu nkhani ya kampeni, ndipo tikudziwa kuti pa nthawi ya kampeni pamachitika zinthu zambirimbiri. Ndiye ngati abale anga akundale angatilonjeze mwachitsanzo kunena kuti atimangira bridge pamalo pamene palibepo mtsinje, ma observer akuyenera kungoyang'ana, asayambe kutiuza kuti iyayi amene watu akukuna mizani, imeneyo si ntchito yawo. Ma observer sakuyenera kutengapo gawo pa ndondomeko ya chisankho. Tiyerekeze kuti tsiku lovota lija kuti iwowo alowererepo ayambe kulongosola anthu kapena ayambe kuwauza anthu zochita, iyayi. Ngati angachite observe china chake, iwowa akuyenera kungotenga notes
nkuwauza akuluakulu oyendetsa zisankho kuti apatu ife taona chonchi, koma kwakukulukulu timadikirira kuti kumapeto kwa ntchito ya chisankhoko ma observers adzatipatse report kuti ifeyo ngati dziko tiphunzirepo kanthu pamene iwowo aonera kuti kodi zisankho tikuyendetsa bwanji. Tipitilire ndi code of conduct ina imene ikukhudza anthu amene ali ndi udindo ophunzitsa anthu ena za mavotedwe. Apanso nkhani yayikulu ndiyokuti anthu amene bungwe la Malawi Electoral Commission lawapasa mwayi okuti aphunzitse anzawo zakavotedwe, anthu amenewa akuyenera kuyesetsa ndithu kuti awaphunzitse anthu, atiphunzitse nzika za Malawi kuti kodi maufulu athu pandale ndi otani, kodi tili ndi ufulu wanji. Akufunika kuti atiphunzitse kuti ndi ufulu wathu choyamba kupita ku misonkhano kuti tikamvere mfundo zimene anthu azipani akutiuza. Tikuyenera kuwuzidwanso kuti azipani ali ndi ufulu opita paliponse kukapanga makampeni awo. Tidziwe ndithu kuti kodi pandale ifeyo ngati nzika za dziko tili ndi maufulu otani. Anthu ophunzitsa anzawo pa nkhani yakavotedwe akuyenera kuonetsetsa kuti mtundu wa Malawi ukudziwa ma processes kapena kuti njira zimene akuyenera kutsatira pa nkhani ya ndale. Iwo watu maphunziro awo, maphunzitso awo ndi amene angatichite empower kapena kuti pasa mphamvu ngati nzika kuti tidziwe maufulu athu pa nthawi ino imene tikukonzekera kupita kukavota ku chisankho. Mujanenera koyamba apanso pali udindo waukulu umene anthu ophunzitsa anzawo akuyenera kuwutsatira. Iwo watu ndiongophunzitsa otiuza kuti kodi kunja kuno kuli zotani. Sakuyenera kutisankhira kapena kutiuza mmene tingadzasankhire pa chisankho. Iyo si ntchito yawo. Ngati pali chakudya, kaya ndi nyama, kaya ndi mazira, kaya ndi nkhuku, iwowo asatiuze kuti zikuyendereni tasankhani mazilawa kapena tadyaniza nkhukuzi. Iyayi, iwowa akungoyenera kutiuza kuti pali chakudya apa, muli ndi ufulu osankha chakudya chimene inuyo mukuchifuna. Pasadzapezeke anthu ophunzitsa anzawo amene akuwauza anthu zochita kuti yayi inu mukavotere awa kapena mukavotere awo. Kuteroko ndikuphwanya lamulo limene lakhazikitsidwa. Panopo tipite no ku nkhani yokulirapo code of conduct pa nkhani ya kampeni. Nkhani hii ndayika chapakati kumapita chakumapeto chifukwa chakuti apa mpamene pagona osati mavuto koma tinene kuti chiyembekezo chachikulu kwa ife makamaka amene tikupanga nawo ndale. Cholinga chachikulu cha ndondomeko imeneyi cha code of conduct imeneyi nkunena kuti mdziko muno tipange chisankho cha bata ndi mtendere, chisankho chimene chikupereka mwayi kwa aliyense, mwayi kwa iwo amene akupikisana akhale ndi mwayi onena zimene zili kukhosi kwawo pa kampeni. Komanso tipereke mwayi kwa ovota kuti avote malinga ndi mmene akufunira kukhosi kwawo. Code of conduct imeneyi cholinga china nchokuti ipereke ufulu, freedom of association, ufulu okuti anthu kodi tingathe kukakhala kuti kapena tingathe kuchita belong ku zipani ziti ndipo kukamva zimene zipanizo zikunena. Paliso nkhani ya ufulu yonena za kukhosi, freedom of expression, kunena mmene anthu tikuonera kuti kodi zinthu zikuyenda bwanji, wina asatimange pakamwa kapena kuti mata pakamwa. Cholinga chaketu nchakuti Amalawi akufunika avote, koma kuvota kwake amati apange informed choice. Posankha padza adziwe kuti kodi akusankha chimene chichi chifukwa chani. Kuti izi zizitheke tikuyenera kuti tilolerane, tifalitse mitenga yosiyana-siyana, tisaletsane kafalitsidwe ka mitenga imeneyi. Pakufunika sokuti
pakhale tinati equal opportunity muja tanenera muja aliyense kaya ndi candidate kaya ndi chipani chikhale ndi mwayi wofanana popanga kampeni. Kodi code of conduct imeneyi ikukhudza ndani? Code of conduct imeneyi ikukhudza achipani anu ake, komanso ikukhudza otsatira awo, komanso onse amene akukhudzidwa pa kayendetsedwe ka makampeni. Aliyense amene chisankhochi chikumukhudza, code of conduct imeneyi imukhudza. Kupitirira yapo pali mujatanena kale mfundo zikuluzikulu zimene code of conduct imeneyi ikufuna ikhazikitsidwe. Ndingotchulapo ziwiri kapena zitatu. Choyamba chachikulu kwambiri nchijatanena kuti chisankho chathuchi tikufuna kuti chikhale cha bata ndi mtendere. Pa bata ndi mtendere pamenepa pakhale popanda ziwawa kapenanso kuopsezana. Ndinali ndi chidwi pa nthawi imene apampando abungwe la Center for Multi-Party Democracy amanena nkhani ya ziwawa makamaka poloza anzathu azachitetezo kuti atithandize kuti kusakhale ziwawa. Zoona izo anenazo, koma kuonjezera yapopo ndimaganiza kuti anzathu achitetezowa tingathe kuwachotsa ntchito, angathe kukhala anthu opanda ntchito ngati ifeyo achipani tipanga zinthu zimene Malamulo akutiuza. Ngati ife achipani tipanga kuti tiauze koyamba ifeyo komanso anthu amene akutitsatira kunena kuti sitipanga ziwawa, ndekuti apolisi ndi asitikali azingobwera kudzatiuza kuti iwowo avala mayunifomu awo okongola, koma osati kuti tilimbane nawo kutitsira kayateye gasi ndi zina zoterozo. Code of conduct yathu ikutipasa udindo ifeyo anthu andale kuti tionetsetse tichite avoid violence. Ndibwereze kuchita avoid violence sikuti nkutenga chikwanje chokha ayi, komanso kuti tichepetse mawu oopseza. Inu mukapanga chakuti muona chakuti, zimenezo sizikuloledwa. Tinenenso apa kuti mfundo ina yayikulu mu kodi imeneyi ndikunena kuti anthu tifikirane paliponse. Chimene tinasankha 1993 ija nkunena kuti tikhale ndi zipani zochuluka kuti tizitha kusankha. Cholinga cha ndale nkunena kuti tipititse patsogolo moyo wathu ngati Amalawi. Ndiye zipani zosiyanasiyana ndi makandidate amakhala ndi maformula mfundo zawo zamene iwowo akuganiza kuti kodi Malawiyo kuti timpititse patsogolo tingapange chani. Koma nokuti ifeyo tithe kusankha pakuyenera kukhala kulolerana kuti anthu amenewa atifikire ndi mfundo zawozo kuti kenakono ifeyo tiyenera kusankha mmene taona kuti kodi yachituluma njuchi yatuluma pati ndipo yatulumayo ndi itiyo. Ndiye kupitirira apopo ndifuna tineneno slide inayo zimene tikuyenera kuchita. Mukaonetsetsa pali code of conduct imeneyi muli zinthu zambiri zoyenera kuchita zikufika mwina mpaka na 38. Tiyeni tioneni slide yotsatirayo inayonso zinthu 38 zimenezi ndi zimene ifeyo ngati anthu amene tikupanga kampeni komanso anthu amene tikutsatira kampeni tikuyenera kuchita. Mutati muone choyambirira chomwe atiuza ndi nkhani ya language, pakamwa podya za mchere. Code of conduct imeneyi ikuti tisamale ndi zimene tikunena, tisagwiritse ntchito podium yathu kapena malo opangira ndale potukwana, popempha anthu kuti apange ziwawa ndi zina zonse zoyipa. Language akuti tiyankhule zinthu zokhazo zomwe zochita promote mfundo zathu. Mujana nenera ena poyamba ulendo unotu zinthu zasintha. Code of conduct imeneyi sinkhambakamba chabe, ndi part ndi gawo la Malamulo. Kunali kumbuyo kwa nkati podium immunity, anthu kumatamana kuti uyu akayima pa podium district chairman
regional chairman ndiye amakhazula amatukwana akuti nkumamuombera m'manja kuti uyu ngozi wa ndale nde umangopita kuti watukwana zatha. Ulendo uno ndi pati ya Malamulo. Ngati mwanena zinthu pa podium musaganize kuti pali immunity kuti izi nzandale angathe kukutengerani ku koti. Nkhani ya violence tanena kwambiri, koma noti nenenso kuti tikamapita ku misonkhano kwathuko tisanyamule zida zoopsezerana. Kunyamula zida olo kungochita display kuonetsa kuti ifeyo tili ndi zida, kumeneko ndikuphwanya lamulo. Sitikuyenera kuchita zimenezo. Tikumbukirenso padzana wiki yathayi kapena wiki inayo kunabwera public announcement pa nkhani ya zovala, kunena kuti kwabwera chisimo chizolowezi chokuti atsogoleri a ndale akamapita m'makampenimo akumavala akuti chani kodi achitetezo chawo akumavala zovala ngati za asilikali, namapita umene kuja nkumayelekeza kuti iwowo ali ngati asilikali. Ananena kuti zimenezo zoletsedwa. Ndiye kuti apapa tikuyankhula pano tikufuna tingokukumbutsani kuti anthutu akana kuti zinthu zoletsedwa ndiye kuti pali lamulo lina lake limene mukachita zimene zija mukhala kuti muli kuliphwanya. Tikupasani chitetezo yapa kuti tiyeni tisayiwale kuti tikuyenera kupanga zinthu motsata lamulo. Andale tiliso ndi chisimo china chimene code of conduct yathu ikuletsa, akunena kuti tisachotserane ma campaign materials amene tayika, kuti anzathu ayika billboard ife kupita nkumakachosa usiku, kumeneko nkulakwa. Anzathu ayika mbendera malo ololedwa, ife nkumaona kuti anzathu mbendera zawo zikulakwa, zikuwala kwambiri, ife tikachosepo, kumeneko nkulakwa. Sitikuloledwa kupanga zinthu zimenezo. Tamva kuti chipani cha anzathu chapanga msonkhano kudera kwakuti, ifeyo daladala nkukapanganso msonkhano chakonko ncholinga chokuti akuti masapota ayawa ndi awa akumane pa njira, kumenekoko nkulakwa. Chifukwa tikufuna kuti anthu mwina amenyane, because nthawi ya kampeni ino situation imakhala kuti ili charged. Tiyeni tichite avoid kupereka ma opportunities okuti pakhale ziwawa. Sitilololedwa kupanga kampeni ku maliro, kumandapo kuyika maliro, kapena kumalo kuchalichi kopembedzera. Izizi ndizoletsedwa. Pamakhala guideline yonena kuti tikafuna kukapanga msonkhano kudera tikadziwitse a DC, tikadziwitse a polisi. A DC cholinga chokuti atiuze kuti kudera kumwe mapitako mwina anzanu anabuka kale malowo kapena akupanganso msonkhano wina pafupi. Achitetezo aone kuti kodi ali ndi anthu okwanira oti akapereke chitetezo. Ndiye pamakhala mchitidwe wina umene code of conduct ikuletsa, kunena kuti inuyono ndi chipani chanucho mukudziwa kuti anthu amakonda kapanga msonkhano ku venue yakuti masintha ground tingoyerekeza. Ndiye inu nkukabuka masintha ija ma weekend onse 6 amene ali kutsogoloko kuti mabukirato block booking. Izo ndizoletsedwa. Ndangotolako apo ndi apo code of conduct imeneyi tati muli zinthu 38 mukaziwerenge. Tsopano notipite ku gawo limene asangwane amapanga insight, amachitatu insight anthu kunena kuti ati zimene zidwalitse mutu a registrar ndi zimenezo. Mwachidule nkhani ya ma handout tisanafike kuti kodi definition yake ndi chani, tingonenapo apa kunena kuti ma handout mukuwadziwa ndipo ndioletsedwa. Handout ndi chinthu chimene munthu kapena chipani amaperekwa kwa anthu ncholinga chokuti awavotere, akufuna kuwanyengerera, kuwachita entice kuti awavotere. Zinthu zimenezi ndi zimene sikuti zikupita ku community ayi, koma tikumpasa munthuyo
private goods. Situkamba za public goods. Tikati public goods ndi zinthu monga ngati kaya ndi mabridge, kaya ndi maambulance, kaya mwamanga chipatala, chokuti aliyense angatogwiritsa ntchito. Izo tazika pambali. Koma tukamba za private goods. Kuti munthu mukumnyengelera ndi 2000 kwacha. Kapena mukumpasa paketi ya sugar. Kapena mukumpasa ufa. Kuti akalandira akamukuvotereni mukumuchita entice. Zimene zizi lamulo likuletsa chifukwa tanena kuti munthu akuyenera kukhala ndi ufulu ovota opanda chiganizo mosaumirizidwa. Handout imakhala ngati kuti ikufuna imuumirize munthu kuti apange chinthu chimene iyeyo samafuna. Ndiyeno handout imene iyi tikubwerezanso ndiyoletsedwa ndikuphwanya malamulo. Tipitilire ndikuona kuti kodi zimene ananena kuti izizi mungathe kupanga ndi chani. Zimene mungathe kupanga abale anga andale makandidate campaign materials, zinthu zimene mumagwiritsa ntchito kuti muchite popularize mupitise patsogolo chipani chanu. Pali ma t-shirt amene mumapangisa print, pali zinsalu zimene mumaomba, pali timbendera, pali macaps ngati zimene avala anzathu ku electoral commission ndi a chief avala sanatigayireko. Zimenezi mukuloledwa kuti mupange chifukwa zikupititsa patsogolo mukuchita popularize chipani chanu. Ndiyeno tanena kuti nsalu, matisheti, kaya ndi mambendera tija, kaya ndi makapsi, muone magawo amene akupitira. Ngati pamene popo mukuyikano pali simbo yanu mukufuna kuchitira popularize makala za chipani chanu, izizi ndizololedwa. Komano ife kukhalano anthu andale akutino timakhalano anthu anzeru. Ndeno tikatenga kathumba ka chimanga kapena kaufa nkuyikapo simbo ya chipani chathu nkumanena kuti iyi ndi campaign material. Mukumbuke kunena kuti tanena kuti public goods ndi private goods. Wina aganiza zokuti ayi ine ndingopanga sopo ndikuyika pamene pajapo kaya dzina la chipani kaya ndi simbo la chipani koma mapanga sopo mukuti campaign material. Kodi sopo amene mukamuyika kunyumba kwa mfumu nkumanena kuti aliyense amene afuna kusamba azipita kasamba kwa mfumu kuli sopo chifukwa sopo amene yoyo ndi public good. Kapena kuti mukamva njala mufuna kuphika phala mutengeni ufawo muzikaphikira kwa mfumu chifukwa tunena kuti ngati mwapereka chinthu for the private consumption of the recipient kuti amene walandirayo ndi amene achigwiritse ntchito, imeneyo ndi private good, imeneyo ndi handout. Ndiye tikunena kuti china chimene mungapange chimene si handout ndi ngati muli ndi chipani kapena ndinu candidate ndiye muli ndi campaign team yanu, anthu amene amakuthandizani kupita ku campaign, anthu amene amakuthandizani kuchita mobilize. Chifukwa mwezi makhalira ndale sizingatheke kuti ndekha ndizipanga chilichonse, umakhala ndi timu yako imwe imakuthandiza. Ndiye timu imene ijayo inuyo mwayipatsa kandalama ndiye kuti ndi anthu 10 kaya 15 mwapatsa ndalama iyi transport mupita kapangira organize nsonkhano kukubwera bwana iyi mukadyere. Imeneja si handout, mukupanga facilitate eti kuti mutogwira ntchito ya chipani. Bwana Chair SMD ndakuona mukusekerera kuti lamulo lichapa laphweka. Now listen, tikunena kuti anthu encourage anthu amene akukuthandizani inuyo kugwira ntchito. Ndiyeno mapanga nsonkhano kwabwera anthu 200 or 2000 ndiye mwayankhula zanu zija muyankhula pa nsonkhano zija kumapeto nkumanena kuti talowa ndi mkalasimu aliyense potuluka 2000. Kodi encourage ya anthu 200 kampeni timu yanu inuyo anthu 200 ndiye kuti lamulotu likupezani mukufuna kuchenjera pamaso pa lamulo. Izo ndizolakwika. Ndiye tanena kuti china chimene simukuyenera chimene mungathe kupanga
ndiponso handout ndi zomwe tikuti unpublicized religious obligations or offerings. Tinene motere kuti inuyo ndinu candidate, pamene muli candidate ndinunso munthu wachikhulupiriro, mumapita ku chalichi kapena ku misikiti, ndiye chikhulupiriro chanu chikukupemphani kuti muthe kapena muthandize kumene kucha kuchalichi kucha, ndiye kuli mapepa sande, kuli mtulo, kuli chani, akuti muloleredwa kupereka zimenezo, koma musalengezetse, chifukwa mukalengezetsa zisintha, chifukwa yuri niyo ndinu candidate zisintha. Pamenepa tikambe motere kuti mipingo nayo handout ikuletsedwa kuti munthu asapereke, operekayo ndolakwa, munthu asalandire, olandirayo ndolakwa, munthu asapemphe, opemphayo ndolakwa. Procuring, mukupempha kumpanga munthu uja kuti apereke handout, mukulakwa. Amipingo panopo ndi magundika kupanga organize, pepani la monsinyo musandidule masakramenti koma ndiyankhulebe, kupanga organize mapepa sande nkumayitana dala makandidate aja ncholinga chokuti muakaulise muzowa kuti mukamatelo you are procuring. Pakuoneka kuti panopo mipingo ija they have actually stepped up zomwe akuchita kuti kuyitana ndi anthu omwe inde tuzowa kuti kachisi wa Mulungu aliyense amapita eti, koma you find that mukuyitana anthu oti si mpingo wanu ncholinga chokuti muatane, akabwera sangangobwera iye atipasa. Muziwe kuti mukuchita promote khalidwe lolakwika. Mukayitana nalengeza kuti akandidate aja anabwera aja atithokoza ndi mwakuti, ndiye kuti inuyo mwapereka handout. Mukutero mukuphwanya lamulo. Schedule iyi akutero kuti zomwe talengeza tanena apazi ndi zimene inuyo mungapange, koma mukapanga zimene zozo simunachite handout. Chilichonse chimene sichinalembedwe apapa ndiye kuti ndi handout. So mukamanena kuti nanga kodi munthu kulipira fees ya mwana imeneyo ndi handout, choyamba musanafunse muone kuti kodi ili ku schedule. Iyayi, kodi kupita pa maliro nkukagula coffee ya maliro, kodi pamene pajapo ndi handout ngati ndi candidate, kodi zimenezo zili mu schedule? Ayi, ngati sizili mu schedule makathandizo amene kucha nalengeza ndiye kuti inuyo mwapereka handout. Apopo timangokamba za campaign materials. Kumpando ndimalize motere. Malamulo amene wawatanena makamaka nkhani ya handout, ifeyo ngati office ya Registrar of Political Parties tikufuna kuti anthu adziwe kuti handout iyo ndiyoletsedwa, ndipo akaona munthu akupereka adzadandaule ku ofesi kwathu, ndipo akadandaula ku ofesi kwathu ifeyo tifufuza ndipo tichitapo kanthu. Tandionetseni slide yotsatirayo. Mungachonena kuti inuyo muli kutali kuchididi kunsanje kunokoka registrar sangafikeko, mwina kuteka sangafikeko, mwina angatofika, koma mudziwe kuti tapanga ndondomeko yokuti aliyense amene waona kuti handout yaperekedwa adzadandaule ku ofesi kwathu. Pali email imene tikuonetsa apopo complaints@rpp.mw, atiuze kuti kodi kwachitika zotani, kapena pali foni yokuti mukayimba simulipira toll free line, mungoyimba nambala 4361. Mukayimba nambala imene iyi moyankhula ndi ofesala wathu akufusani kuti kodi inuyo mwaona chani, mwaona kuti. Ndipo podandaula paja kapena kupanga report kwa ife paja, next slide please, tikufuna kuti mutiuze bwinobwino inuyo tikudziweni ndinu ndani amene mudandaulano, ndi cholinga chonena kuti tikamafufuza tikafuna kuti mutiuze nkhani yambiri tikuthe kukupezani. Komanso kwakukulukulu mulongosole kuti kodi amene wapereka handout iyo ndi ndani. Tationetseni slide yotsatirayo. Amene wapereka handout iyo ndi ndani, nanga wapereka kutiko ndi kutiko kumene izi zachitika.
nanga amalandira ndi ndani? Kodi zimenezi zimachitika kuti panali pa nsonkhano? Kodi kapena kunali ku chalichi? Kodi kunali ku maliro? Mutichitire describe. Kenako ngati muli ndi umboni uliwonse umene mukukhulupirira kuti utithandiza kuti ifeyo tithe kufufuza, mutipase umboni umenewo. Palinso mwayi okuti inuyo amene mukudandaulano mungathe kutipempha, kumpempha registrar kuti ineyo ndimafuna kuti musanditchule, dzina langa inde ndi lakuti, koma mukamafufuza musanditchule. Mukatipempha ifeyo tiona kuti kodi tivomereze kapena iyayi. Ndipo tikatero tili ndi ndondomeko zake, tikalandira within 72 hours tikuyankhani, kenako tiyamba kufufuza. Ndimafuna ndinene kumapeto kuti mwina njira yofufuza mungathumayiona kuti ndi yayitali, koma mudziwe kuti ngati kufufuza kwathu kungathe chisankho chisanachitike, tisanavote, ndipo inuyo nkupezeka kuti ndinolakwa. Next slide bwana. Inu nkupeza kuti ndinolakwa, ndekuti ukandidate wathera pati? Wathera pompo. Ngati mwapezeka kuti ndinolakwa before the polling day, ukandidate wathera pompo. Ngati zingachitike kunena kuti tamaliza kufufuza takupeza nolakwa, but only after chisankho, ndipo inuyo munawina, ndino MP kapena ndino kansala, eti kumatapeza kuti yayi munalakwa, ndekuti MP kapena kansala uthera patiso, uthera pompo. Ndeti mafuna tipemphe 1 inuyo makandidate ndi Zipani, 2 amene mamembala a Zipani handout musayilandire, chifukwa chakuti izizi zingathe kupangitsa kuti amene maganizo kuti awina ameneyo akhale kuti wapalamula. Amanena kuti dziko lathu ndi dziko loopa Mulungu. Mwina a chairperson ndimalize ndi zimene Bible likutiuza mu Deuteronomy 30 kuyambira verse 10 mpaka 14. Akuti malamulo amene tanena panowa sikuti ali mlengalenga kumwamba kunena kuti kodi titumayani kuti atipitire kumwamba kumene kuku akatisisire malamulowa kuti tayatsate. Akuti malamulowa sikuti ali kutsidya la nyanja kuti tinena kuti sha amene atiolokere nyanjayi akatitengere malamulowa kuti tadziwe tayatsate ndi ndani. Deuteronomy akunena kuti malamulo amenewa ndi amene timakuwuzaniwa, ali m'mitu mwanu, ali mu mtima mwanu, ndipo mwawamva. Chimene muyenera kuchita nkuwatsatira. Zikomo kwambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.